Ашшӗсем тем тума та ӑста, купӑс калама та пӗлеҫҫӗ, сырӑшсем тӑваҫҫӗ, тутлӑ апат пӗҫереҫҫӗ, шашкӑлла выляҫҫӗ, спортпа та туслӑ. Шупашкарта пӗрремӗш хут чи маттур ашшӗсен Папа Фест фестивалӗ иртрӗ. Унта хутшӑнакансемпе пирӗн корреспондент Елена Дмитриева паллаштарать. Герман Германовичӑн виҫӗ ывӑл. Хӑй те мӗн пӗчӗкрен тӑван культурӑна хисеплеме вӗренсе ӳснӗскер, ачисенче те ҫак туйӑма аталантарма тӑрӑшать. Ашшӗ ывӑлӗсене чӑваш халӑх юррисемпе паллаштарать, тӗрлӗ музыка инструменчӗпе калама вӗрентет. Павловсен пултаруллӑ ҫемйинчи чи кӗҫӗнни те Ултӑри Иван сцена ҫинче параппан ҫапать. Заводра слесарь пулса ӗҫлетӗп. Ҫавӑн пек пушӑ вӑхӑтсенче купӑс тытса ачасемпе юрӑ-кӗвӗ юрлатпӑр, ташлатпӑр, вӗренетпӗр. Вӗсем тоже пӗчӗкренех ман тӗрлӗ музыка инструментсене алла тытса курнӑ, тӑрӑшсах вӗренеҫҫӗ. Герман Германович фестивале тӗрлӗ музыка инструменчӗ илсе килнӗ. Вӗсенчен нумайӑшне арҫын хӑй ӑсталанӑ. Шкул ҫулне ҫитменнисем параппанпа, вӗрсе каламалли инструментсемпе, гитарӑпа илемлӗ кӗвӗсем шӑрантарчӗҫ. Арҫын ачасен ҫавӑн пекех мӗн пӗчӗкрен мӑлатукпа, пӑчкӑпа ӗҫлеме пӗлмелле теҫҫӗ ашшӗсем. Ҫавӑнпа та вӗсем ывӑлӗсене килти ӗҫсене явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Павел Бурдасов ывӑлне сырӑш тума вӗрентет. Евгений Белов Кирилл ывӑлӗпе пӗрле бизиборд ӑсталаҫҫӗ. Хатӗре лавккара туяниччен килте те тума пулать иккен. Ун валли кивӗ телефонсем, пультсем, алӑк хӑлӑпӗсем тата ытти усӑ курма пӑрахнӑ япала кирлӗ пулӗ. Ачасене малтанах аслисен хӑйсен тӗслӗх кӑтартмалла теҫҫӗ ашшӗсем. Пӗчӗкренпех вӗсене спортпала аталантарса пымашкӑн тӑрӑштара пур. Халӗ вӗсем хутана ҫӳреҫҫӗ. Пӗчӗкренпе пилӗк ҫултанпа хутана ҫӳреме пуҫласа. Халь асли пӗрремӗш место йышӑнчӗ, ку кӗҫӗнни ман виҫҫӗмӗш место йышӑнчӗ. Вот, тӑрӑшатпӑр. Башмаковсен туслӑ ҫемйи те хулара иртекен конкурссене тӑтӑшах хутшӑнать. Нумай пулмасть хӗллехи ҫунасене илемлетмелли ӑмӑртура тупӑшнӑ. Хальхинче ҫемье пуҫлӑхӗ Александр пахча ҫимӗҫрен илемлӗ япаласем касса кӑларассипе мастер-класс ирттерчӗ. Унӑн аллинче самантрах панулми, илемлӗ акӑш, кишӗр хаваслӑ попугай пулса тӑчӗҫ. Виҫӗ хӗр ашшӗ Шупашкарти апатлану технологийӗн тата коммерци техникумӗнче пулас поварсене вӗрентет. Аттепе питӗ мухтанатпӑр. Вӑл чи лайӑх упӑшка, чи хисеплӗ атте. Хӗрсемпе вӑл питӗ нумай вӑхӑт ирттерет, хӑйӗнпе пӗрле ӗҫе те илсе каять. Унта вӗсем ачасемпе пӗрле ларса тӗрлӗ-тӗрлӗ апат-ҫимӗҫсем пӗҫереҫҫӗ, пӗҫерме вӗренеҫҫӗ. Килте те вӑл вӗсемпе нумай вӑхӑт ирттерет. Апат-ҫимӗҫ, кукӑльсем, хуплусем пӗҫереҫ. Фестиваль ача-пӑча тата ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче икҫӗр чи хастар арҫынна пуҫтарчӗ. Пурте вӗсем мастер-классенче хӑйсен пултарулӑхӗпе тата ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Ӑслӑ атте номинацире ашшӗсем ачисемпе шашкӑлла тата шахматла вылярӗҫ. Спортпа туслӑ атте номинацире ӑмӑртусем ирттерчӗҫ. Ачасем хаваспах кашни мастер-класа хутшӑнчӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем каланӑ тӑрӑх, фестивалӗн тӗп тӗллевӗ ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен уявӗ умӗн чи лайӑх ашшӗсене палӑртасси, хулари туслӑ ҫемьесене пӗрле пуҫтарасси. Фестивальте ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртмарӗҫ. Паллӑ ӗнтӗ, кашни ашшӗ хӑйӗн ачишӗн чи лайӑххи. Халӗ ҫемьесем ҫӗнӗ конкурссене хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра амӑшӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.